Okay, igihe ro mumaranye mukundana nico nshaka natwe tubwire. Ni ukwezi kumye man. Ukwezi kumwe. Nawe uramwizeye muko kwezi kumwe. Sana. Umukunzi wawe mumaranye igihe kingana gute? Imyaka 3. Ufise abakobwa mukunda? Barahari. Bangahe me? Ufise abakobwa bangahe mukunda? Ashika kuri 4. Basi namuzi yenda bivuze. Hariho wundi basusanzwe ufise? Kabasi mudisi kurego. Hariho wundi usanzwe ufise? Ufise abasheri bangahe? Bane? Babiri gusa? Okay, tubwira umwe ro muri we uwo wari wavuze uko ateye uwo mumaranye imyaka 3. Ndakeka ari nawe duhagararanye. Bose mumaranye imyaka 3? Basi baguhaye nk'umuriyoni umuhebe. Ndamuhebe? Je nduvume ngo no mureka. Umuriyoni man? Yeah. Muri kino gihe? Umuriyoni? No mureka? Salut mes amis, j'espère que vous allez bien. Moi je vais bien, je suis Daniel Official kuri micro za Wagos TV. Nkuko musanzwe mubizi is loyalty test. Ni ibintu nyine by'umunezero by'umugisha kubona turi bazima tukaba twongeye kuboneka mu yindi loyalty test twahuye n'umutipe ari kwiswaga. Kuri Mike nkuko musanzwe mubizi ni Daniel Official, behind camera ni Crema Pro. Rero twatembeye ahantu tubona uno muji turamusaba gukorana na loyalty test, tumusaba testing umukonzi wiwe arabyemera. Niwe tugiye guhamagara umukonzi wiwe, reka tumusamaza turamukeza bariko baradukurikirana. WhatsApp eze neza. Ku mazina banyita Mike. Mike usanzwe ukora iki Mike? Jewe ni amadiri ngaha nyine mu site uvuga uti tuburiyo tuja abari ubukomisiyoneri uko. Okay. Ufise abakobwa mukunda? Barahari. Bangahe me? Ufise abakobwa bangahe mukunda? Ashika kuri 4. Ufise abakobwa bane mukunda? Okay, tugiye guhamagara umukunzi wawe. Umukunzi wanje ni umwe muri abo 4. Ufise abasheri bane, ufise rero wowe wemera? Tuza guhamagara wowe wemera. Naso. Okay. Okay, abo bandi reka tubihoze tuze kuvuga ko wowe wemera. Yego. Mumaranye igihe kingana gute n'uwo mukobwa wemera? Uwo wa mbere kuri wewe? Uwa mbere kuri jewe. Muri mumaranye igihe kingana gute? Kubisanzwe sigiye kinini. Gusa urukundo nyine anyereka niko rutuma precise yuko ari tumaranye long time. Okay, igihe ro mumaranye mukundana nico nshaka natwe tubwire. Ni ukwezi kumye man. Ukwezi kumwe? Nawe uramwizeye muko kwezi kumwe? Sana. Urize nawe ko atabandi batipe yoba akuvanga cyangwa ko nawe umuvanga? Man, urabona mu rukundo biragoye. Je gusa anyubahiriza akamataye mwabona turi kumye aranyitayeho. Aho nishiramo kamunda. Muri kumwe kwitaye aba ushatse kuvuga gutakwitaho gute muri kumwe? Anyitaho. Man. Urabe nituje ku. Umukonzi wawe mwerukana ryari? Nderukana ryari? Ejo ku mugoroba. Ejo mwahuriye mu Carama. Kuri wagwana kuri kinigi. Oya. Naringiye home wabo yarambye kankumbuye ashaka kumbona. Urashika na home wabo? Ibisanzwe man, gusa ngenda merewe ataho hari. Kubera ikari hari. Kubera kugena ataho. Merewe wiwe. Uramuteye? Sikumutinya ndamwubaha. No mwubaha ugenda atari hari. Oya, ntibisa na fresh. Okay. Nkubu aramutse abonye kino kiganiro uri kuvuga ko ufise abakobwa bane. Abakobwa bane mukunda nawe bimusigura gute? Hari ijambo narengeje ko muri abo bane nkunda aciye yumva ariwe navuze we kuri kino kiganiro mva nawe nyine atoba abone ko ufise abakobwa bane 3 nabuhenda nibo duhendana nanjye sindi byo baba barimo hari ya man
uwundi niwe wemera niwe nemera okay okay twavuze ko tuza kwibanda ko wowe wemera kandi ariwe tuza guhamagara nawe twumve ko akwemera yego nk'ubu nawe uciye usanga afise uwundi muhungu bakundana numva kubera je nabivuze mbere y'amaso yanyu navuze yuko ndamukunda umwizeye bingana gute tegeza kumbabaza umwizeye bingana gute kwijana man urizera umukobwa birenze ni nka 50% 50 kwari gake gake akandi nagasigiye mama wanje oya kubera iki kandi umukunda kubera iki wamukunze 50% jewe man urabona uko meze nama niteguye nama ndi ready yuko igihe cyose ukundanye n'umukobwa uba witeze uba witeze nawe uburi ready kuba 50 nawe uburi tayari uba witeze kubabaza cyo gituma namuhaye senkani mvuga uti niyambabaza nzobabare gake nyene cyubibona nk'ubu muhebanye n'igiki wo mukumburako duhebanye uko yakunda kumbwira ngo ndi myiza ananisifia none nibyo umuntu wese ari imbere y'umukunzi wabona ko ari myiza okay mugasi ndi mubi atari aho nobura umukunzi oya kandi ufise nabana cyo byumva nawe okay nk'ubu ibibazo nkunda kubaza we ntavyo no kubaza nahora mbaza ati nk'ubu uramutse baguhaye 20 million ucinye mu mukunzi wawe wo bikora nawe urumva usanzwe umucinyu urumva nawe vyikoze urumva ni nkaho mwa musororeye umukunzi wawe usanzwe umucinyu ni nkaho mwa musororeye kandi ku buntu ata ibaze rero musize kamahera bari bane kocha tugwiza n'uwo miliyoni baguhaye izo 20 million hoho cumuheba yatari basi baguhaye nk'umuliyoni umuhebe ndamuhebe je nduvume ngo no mureka umuliyoni man muri kino gihe umuliyoni no mureka ngo baramutse abonye kino kiganiro nangorane naco bitwaye ankunda regayo iki ni kiganiro tu ni ibintu biri simple oya ntabwo bisanzwe twebwe ibi biba biri reality ego ndabizi kandi n'abakunzi bacu barabizi ibi nyene abari by'ukuri ndi kuvuga kuri iwe ntabwo ari prank ndi kuvuga kuri iwe urazi urukundo inguvu y'urukundo umushoro ashobora kugufata uri kumwe n'undi muntu mu bintu birenze mugamyegereye bebe ibintu bigahera nubizi none niba arashobora kuvyumva hari akambwira vyagenze gute nkamubwira ukunuku bagiye bangu ko turi amashetani okay ndakubaze iki urukundo atabyimibona mpuzabitsina kuri wowe bifata gute urukundo uramfise ata bintu by'imibona mpuzabitsina kuri wowe bifata gute kuri jewe ndabifata nka montage nakutekenya ndakudigadize wallahi wallahi ni montage vraiment abari mu rukundo sans sexe bari ni montage bari mu bintu bitabaho ni montage bari montage urumva ni nk'irementanye bari mu irementanye ry'urukundo yego kabisa kuri wowe nivyobaho oya kuri jewe nibibaho nibibaho kabisa kuri jewe muga ni mind yanje ubwira ko ari montage ni mind yanje yocu usanga na wewe wo muri kumye mu birimo neza kubera mind yawe nawe ubona umengo ni ibintu biri simple gusa kuri wewe ni montage kuri jewe ni montage vraiment nasheba bavyumve bisaba ko kugira uryamane n'umukobwa mukunda bisaba ko muba mumaranye igihe kingana gute igihe kingana gute nawe sinovuga kari igihe hariho n'abakundana indwi zibiri bikaba kuri wewe nawe we nk'iyo watevye abari igihe kingana nk'iyo natevye kubera agenda umushapu urumva natevye nagukunze basi ukwezi nagukunze naho urumva niyo ndwi nyene nariko ndakubwira okay tugiye guhamagara umukunzi wawe umukunzi wanje ugiye kuduha nimero za shiri wawe tumuhamagare tumubaze ko ari wewe shiri wewe tumbe nawe ko atameze nkawe gusa uramwizeye ko atawe ndi nyene none nk'ubu muciye musanga nanje ameze nkanje uribaza ko yameze nkawe nk'icyo mwoca mumfasha oya uzobumenya ukuri nawe gusa nye nta kintu wohomba ugiye kuduha nimero za shiri wawe namba yiwe
tumuhamagare tumve nawe ko agukunda. aha Ntuba uri kuramwishirako. niti birashika Ha? birashika Imbere yuko tumuhamagara akajambo kamwe gusa wamubwira aramutse abonye kino kiganiro. amusabonye kino kiganiro mbwira uyu ni Mike ni wa muntu nyene asanzwe amukunda Amuca n'inyuma. sikumuca inyuma oya ndamukunda icyiza nuko navuze muri abo bane harimo uwo nkunda uyo rero tuguma du telefone niwe nkunda Mumuranye ukweze. yego Okay. Tugiye kumuhamagara nawe muramaze kubikora. oya naho genda mukunda ni kwa kwezi nyene biremereye. Okay, tugiye kumuhamagara. Tugiye kumuhamagara umukunzi wawe izere kuri busone. Hassan. Hello? Oui, bite. Umeze neza? Woduza akajwi gatoya. Uti woduza akajwi gatonya tukumvikana. meze neza. Okay, hama. Ndazi ntabwo wamenye. Nakumenye. Je nitwa Daniel Official, ndi mu YouTuber. Urumati? Ndi mu YouTuber. Isi kiganiro cyitwa Loyalty Test. Uburundi kumwe na sheri wawe, niwaduhaye zino nimero. Kugira tuguhamagare tukubaza utubazo duke. Kuri sheri wawe nyene, hamumuhesha amahirwe yo gutsindira impano mu kiganiro cyacu. Sheri wanje. Oui? Yitwa nde? Newe ntufise umusheri umwe. Ego. Twahuye rero n'uwo musheri wawe. Ndaza kumuguha muvugane niwaheza kutwishura. Ndashobora kukubaza? Ego. Umukunzi wawe mumuranye igihe kingana gute? Ego. Oui? Nini? Umukunzi wawe mumaranye igihe kingana gute? Imyaka 3. Okay. Umukunzi wawe ni muremure cyangwa ni mugufi? Ari hagati na hagati. Aragereranye. Umukunzi wawe afise inzobe cyangwa arirabura? Ari hagati. Afise inzobe cyangwa arirabura? Aragereranye. Afise utubiri twombi? Umukunzi wawe aravyibushe cyangwa aronze? Aragereranye. Umukunzi wawe yitwa gute? Nico kibazo cya nyuma aho kitwishura hamaca namuguha muvugana. Oya watubwiye ko ufise umukunzi umwe watubwira izina ryiwe ca ndamuguha umuvugisha. Oya kandi ariko arakumva none ufise umukunzi umwe se ko watubwiye. Ntabwo wamumenya? Oya utavuze urone nk'urasanga nawe atari ibyo ari turese. Oya ca ndamuguha muvugane turahagararanye kandi ariko arakumva. Ninde? Ni sheri wawe. Tubwire izina ryiwe ahubwo. Ni sheri wawe ntabwo umuzi izina. Basi. Ndabona ni kana musaneka kwa bufu yondi. Oya ndamuguha we tubwire izina ryiwe ca ndamuguha sheri wawe umuvugishe nawe akuvugishe. Okay, vugamo rimwe muri ryo. Ibyo wakunda kumuhamagara. Nomina ukagenda mukunda. Izina ryawe nagiye ukatani kwamenyera nk'ikase.
kubera ko ari sheri wawe izina ryiwe ntaryo wibuka. Basi izina ryiwe ndakunda kumwitanga je kwamenyereye kumwita sheri bebe. Mumaranye imyaka 3 utazi izina ryiwe. Ega biracanganya amazi kuko Imana sinabimenya nawe utangiye. None ufise umusheri umwe? Bisa nkabyo. Bisa nkabyo. Okay, none wotubwira izina ryiwe ko mumuranye n'igihe kirekire kandi akaba ari we turi kumwe duhagaranye nubaza kumva. Arindiye kugira wishura izina ryiwe hamumuhesha amahirwe yo gutsinda ikiganiro cyacu. Hamuha amahirwe yo gutsindira gift impano ari butsindire mu iki kiganiro. Wotubwira izina ryiwe hama nkamuguha akakuvugisha. Abantu bo ndenda mu kibasi. Umwumva ijwi none watubwiye ko ufise sheri wawe umwe. Yo oya. Basi namuzi yenda bivuga. Hariho wundi basi usanzwe ufise? Kabasi mvugisha kurego. Hariho wundi usanzwe ufise? Ufise abasheri bangahe? Bane? Babiri gusa? Okay, tubwira umwe ro muri we uwo wari wavuze uko ateye uwo mumaranye imyaka 3. Ndakeka ari nawe duhagararanye. Oya, navuze hamwe bose ntacyo. Bose mumaranye imyaka 3? Wotubwira basi amazina yabo kugira yiyumve basi nawe ko yo barimo agatsindira impano mu kiganiro. Amazina yabo? Yego. Oya, nayo. Gusa ariko arakumva kandi. Basi uyo muri kumwe abaheye. Ariko arakumva vraiment kandi wamuvuga izina ngira atarashavu. Abaheye. Ntabwo ndahakubwira ahubwo we ni umbwira izina hamaca namuguha muvugane. Abaheye ba. Ababujumbura? Oya haje. Ah? Allo? Abakatiyahe. Oya ntabwo nawe kubwira kariti. Gusa wotubwira, we tubwira izina hama. Uwa mbere yitwa? Yego. Oya vuga. Oya wamaze kuvuga ko ufise na babiri. Ushatse wona vuga izina kugira yumve basi nawe ko yo bari. Cyangwa se uwo musangu wa mbere gusa turiko turahebana. Yego tubwira izina ryiwe basi. Uwo mbere yitwa Pasi. Hama. Wa kabiri naho akunda kunda cyane. Uvuze n'udakunda kubera ko utubwiye udakunda kandi ushobora gusanga uwo turi kumwe ari we uretse kuvuga. Aho bimugaragariza ko uvuze ari ukunda. Uwo mvuze ndamukunda basi cyangwa bari barahebana. Okay tubwire uwo wundi basi. Uwundi no umenye izina basi nkunda kugira. Utatubeshe ufise abasheri babiri gusa. Allo? Banda kuko tunasha telefone. Sa? Ngo bamutega ko nyamushi telefone mukanga. Turi mu kiganiro. Kai turi live. Wo twishura? Ika ndamuyo. Oya tubwire. Tubwire nta nakimwe. Al? Oui, tubwire izina ryiwe. Tubwire izina ryiwe. Nagiwe. Sibacende. Yitwa? Basi binde no bita Shu bebe. Oya tubwire izina ryiwe abandi bamuhamagara.
basi kuko basi ndagyumvira. oya tubwire turi mu kiganiro. Na muri kumwe ngaho oya. Yego nawe nariko aravyumva rega. Allo? Allo. Oui, tubwire rero. Ega no ndagomba mbiye nikorera ansanga. Allo? Allo. Vipi? Yes. Kosa. Wamenye. Oya. Ndi Mike. Yo. Yo. Ushanijo? Nashukuru sana kwa hiyo. Kumbe na jina langu uijui. Ya chukua. Basi buli mitama chukua lijua. Kupana basi buli michanga yego tuwanza kama ndiwe. None atari jewe ari kubimenya gute none kandi ari kiganiro tuko turakora. Chukua lijua sasa. Sawa, unampenda Pasi? Pasi sisai bana njoni. Unampenda nani sasa? Mike. Acha byako. Kwesa. Ubu leo mbona ndi umwana ungyoshe gyoshe wavuze ko ukunda Pasi. Sasa niyesema kwa nikapewa wote tutafuta kwa turaheba. Rero mu promoter bwire umuntu ukunda mubwire umuntu ukunda. Gukunda nde? Nda Mike. Muranye igihe kingana gute? Mike. Amtete basi. Tumenya ningira nya deso ben. Watubwiye ko sherewe mu muranye igihe kingana gute? Abugo Pasi. Gusa nabandi batubwiye ngo mu muranye imyaka 3. Abyanje maneka ndamuntu. Shadudu. Nashukuru kwa hiyo. Nakuja nini? Na kimwe gusa merci. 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 None ivyo nkore n'uvyumvise none. Na ukoreye. Sawa. Nifanya nini sasa? Tuko mu interview na baki unasema ngo Pasi njo gusema nini? Urumva kwishira ko rero. Sheri wangu njo gusema nini? Uraza manite tuko turakonsoma ngaha. Unakupenda sheri wangu. Unanipendaga? Sana. Sawa na mimi nakupenda. Ndamukunda. Nekumenga ntacyo bikubwiye. Oya ndamukunda ariko akunda inyana cubibona. Gusa umenga ntacyo ntivyakubabaje. Menga nivyo wari witeze. Bimbabaza. Ndavyiteze kankunda rero sinakubwiye none. Oya ntabwo agukunda avuze ntamwe yavuze we ntabwo uri mureke. Niwe witwa Mike. Wewe niwe witwa Mike. Wamagiye kumwidondora. Gusa yavuze ko abashiri we bose bamaranye imyaka 3. We nawe ngo mumaze desomene mumenye. Hari uwo yakubwiye wa desomene. Abivuze kuba weregaya nakumvise wari wamwibwiye. Aruko nanje rese ndamukunda. Oya. Ndamuhevye. Reka kajambo kamwe kanyuma mubwira aramutse abonye kino kiganiro. Kajambo kamwe kanyuma kuri uwo mukobwa mwarimu mwakuye amenye yuko gusa agenda mukunda. Naho yangiriye ibintu nk'ivyo. Gusa nawe ngo kuzabasheri benshi me. Basheri benshi. Ari cyaro wa mbere ubu none. Ni wa mbere ndacamukunda rega je naho yangiriye ivyo sinoca ndamuheba. Oya ndamukunda. Chuti bakunzi ba Wagos TV reka tubashimire cyane. Gusa umutipe yenyewe urukundo rwaramutwaye. Tubashimire cyane mwibuke gufyonda subscribe, like, share and comment. Ciao ciao.